Clonazepam nisqanmi huk yachakuqta wañurqachin. Killachaw 29 punchaw aymuray killapi Piruw mama llaqtami rikcharirqa huk llaki willakuywan. Huk 11 watayuq yachakuq Independencia distritupi Lima llaqtapi huk yachana wasipi clonazepam pastillakunata mikusqanmanta wañusqanta. Imperio de Tawantinsuyo yachay wasipi tayta mamakuna utqayman hatarirqanku. Yachay wasi ukupi drogakunata mana qullqiwan rantikusqakumanta rimachkanku. Karqanmi rimaykuna imayna pastillakuna mikusqa kasqanmanta. Wakin rimaykunan nirqanku mana clonazepamchu nitaq diazepam kasqanmanta, aswanpas huk puka pastilla hinallataq huk anqas pastilla kasqanmanta. Qallariypiqa yuyakurqa kay uchuy warma huk viral TikTok nisqanpi ruwayta munarqan. Ichaqa yachakunchu chay pastillakunawanchu wañurqan. Tukuypiqa quyllurchaw 31 punchaw aymuray killapi riqsirachimunku kay sulka warmapa wañusqanta. Chay Cayetano Heredia nisqan hampina wasipi chaypin churasqa karqan. Ministerio de Educación, Ministerio de Salud nisqapa willakuyninqa pisillam karqa. Iskaynin ministeriokunam pisinllakurqanku willakuykunata hurqunankupaq. Chaypin hawarinqanku llapa instalacionkunata qusqankuta hawapanankupaq, willakuykunata huñanunkupaqpas. Chaymantapas yanaparqanku psicológico nisqa ayllukunaman. Kunankamaqa manan yachakunchu ima sustanciatachus chay sulka warma mikurqan chayta. Musuq rimaykunan lluqsimurqan. Kanmancha éxtasis utaq huk rikchaq kusirikuy drogakunapas nispa. Musuq ruraykuna. Kay 3 punchaw inti raymi killapi, Innova yachay wasikunapi, Chimbote, Ancash llaqtapi, chunka patapi kaq puñuysanta hinallataqmi huk blister nisqan clonazepam pastillasniyuqta tarirqunku. Kay yachana wasi wawataqa utqaymanmi apasqaku huk hampina wasiman, chaypin mana sasachakuypiñachu karqan. Ichaqa paqarinninsi rupariwanman rikurimunman. Hinaspa mana yachaywasiman rirqachu. Mana kay wayna clonazepam pastillakuna upyasqan yachakunchu. Clonazepam nisqawan llalinakuy. TikTok kaqnintakama kay llalinakuy mastarikamurqan. Kaymi huñupi achka achka pastilla upyay. Pipas tukuypiña puñuqmi llalliq. Clonazepam hampiqa Piruw suyupi rantikunapaqa huk hampiqpa kamachintam munakun. Yuyarichusun tayta mamakunata, wawankunan willanankupaq kay sasachakuykuna sinchi kasqanmanta. Mana hampiqpa kamachinwanqa wañunmanmi apanman. Arimasun, qhichwa tiqsi muyu pachapi.